Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 18 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyottún Miyu TV t hóboriya mocora dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Goto 2026 salor januarir 9 taríkottú loi 11 tarík mula ei thaim ibár mazé Mog bagi adde Rohingyar tonzim ARA, ARSA, Islami Mahaz, unor dormiyanor mazé lorai óiye de, hé mutabek ARA r kissú komandar báinde hákikot boyan goijjé de héndilla voice record ókkol social media r mazé beca beci duñredde asé. Aijja añára Miyu TV r torfóttu inor mutallek kissú hotá hoibar kucíc goijjum, incáallah. ARSA hoóde ibá uggúa Rohingyar hókollai, Arkanor azadillai ham gorér buli hoiyóre koumor muúntu wada hát goríyore baindé de héndilla uggúa tonzim. E tonzim ibá Rohingyar tuiya zedún tonzim asé, e tonzimor bútore beci furana tonzim óilde ARSA hoóde híba. Zeéñtte lóti ARSA baindé, héeñtte lóti zodi hákikotor mazé koumor hókollai, Arkanor azadillai buli hákikotor mazé ham goittó, tóile ARSA ye koumollai bout kissú gorí faittó. Hámica ARSA ye mozlum Rohingya koumoré acá di diyóre aiccé de, hákikotor mazé kissú nogoré. Goto giyé de 2024 salor mazé ARA edde Bormar militerir dormiyanor mazé uggúa lorai óil. Ei lorai híbar mazé ARA r mujahéd báinde Bormar militerir beca beci hátiyar ókkol, bom ókkol, endilla gonimot ókkol kobza goijjíl. Yíayo ei ARSA ye ARA r loi dúkabazi goríyore ARA r mikká hámla goijjé de híyan ARA r commander in chief mastor Nobison sáfe nizor mugé hoiyé de mutabek zana giyé. Yíayo goto giyé de januarir 9 ttú loi 11 tarík ei thaim ibár mazé ze mamela wá soillé, ze lorai wá soillé, ei lorai ibá ei 3 din thaim iánor mazé ARA r mujahéd báin adde ARSA, Islami Mahaz, ei tonzim unor mujahéd báin 3 din lorai gorí onekka sehétore aram dibállai rest loiyé de ei thaim iánor mazé ARSA r fuainde net diyóre Busidongor híkka tolóti Mog bagi ólore dhaki aní Bangladecor hé saidottu zaiyóre 11 taríkor din ze lorai soillé, ei lorai ibá kaiyore dhoilla fisóttu aiyóre rest lodde, boi táikke de, aram gorédde héndilla mujahidor loi dúkadari goríyore e hámla goijjé buli ARA r kissú komandar báinde social mediar mazé voice clip zara hoiyé de hé mutabek zana giyé de. Ei voice clip fino Aziya añár zimmattún, añár imani daitto, añár koumi daittottún añí kissú hotá hoibálla buliyóre aziya añí muk kúilli. Tó hás gorí hoitám saidde, añára Rohingya mozulum hono aziyar mozulum no. Añára 1784 óite aziya foijjonto prai 241 bosór dóriyóre aziya duniyair moiddé teta háidde, zulum háidde eggúa koum. Tóile ei koumor nosól hísafe añár daittottún añí kissú sótma loiyóre onorár hañsé hotá tulí dórir, onoráttu hotá iín buzíbolla cesta gorá foribó. Duniyair moiddé añára Rohingya koumoré zodi mozulum hísafe gona foré, éçe bútore añárar ek nombor mozulum hísafe gona foribó. 1948 óite mujahid movement gothón goijjíl de añárar ei zibá Rohingya fura koumor zibá murobbi, zibár baf hoó zaibou, ei morhum Kawali Zafar rahimakumullah, éite ei foijjonto zara añárar rights olla, añárar hók olla zara revolution gorí aiccé, ostro dóri aiccé, fottéke nizor imani daittottún, koumi daittottún nizor hók olla buli gorí aiccé de. Toi ei hísafe zibá añárar mastor Nobi Hosen, zibá Dheibinna Nemrer Sakma háçar manúic, tóile íba nizor mehénnotottún nizor zane male 2019 sal óite zibá koumolla mehénnot gorí aiyér, iín añárar sokór uore. Te ei hísafe íba zehón dorde dil loiyóre koumolla háles babe honíkar hañsé muhtáj nogoríyóre nizor zane male ham gorí aiyér, añára íbare taid di aiyír. Íbar añára zeéne fari eéne añára taid diyaiyír. Tóile ei hísafe íbaye ei cúru óite ei foijjonto ki goijjé yián duniyair hañsé rekod asé, midiyar hañsé rekod asé. Toi añár imani zimmattún aññí ekkán hoitó saidde, hók halali hotá, íba koumolla dansa kobot óite cúru goríyoré ziín goijjé ar decór bútot táiyoré ei polisir maiddóme, waror maiddóme ducmonottún ziín kobza goijjíl, iíno duniyai deikké. Céc foijjonto zará ei munafiki goríyoré, ducmon loi ataat goríyoré, 2024or moiddé añárar uore lenda hámla goríyoré, koumor gonimot, koumor mallín hári loiyé, iíno duniyai deikké. Toi ahér íbare dóra diyoré, íbare duniyaittú hótom goríbolla sail, Alla taala íbare hótom nógoré. Zará íbar loiyoré ducmoni goijjé, Alla taala taráre dóngco goijjé. Yíanolla bóli Allar hañsé bicí cúkuriya. Toi hás gorí aññí lamba itihas no taniyoré, ei ze kissú dinor bútore ziyán goitté, ei yíanor kissú aññí wakiya thainto sair. Yían óilde ki, 13 tarík, Dicemboror 13 tarík zibá fait óiye, yíar age óite aññí bútore aiccílam, zimma loiyoré. Tóile 13 tarík añára ducmon loiyoré zibá fait goijjí, añára zibá mair diyí, íbar moiddé añára Alla taala añáráre bicí bicí kamiyabi ól diyé. Tóile éçer bútore zaiyóre goto Januarir 9 tarík zibá añára ducmonor maijjí, íba aññí nize íbar moiddé cámil accílam. Toi añár sóke deká hane fúna kissú hotá aññí onorár hañsé tulí dórir. 9 tarík zibá dinor 10tar fore 11tar cúruttún cúkkurbare zibá fait cúru óiye, íba 2 din foijjonto fait soillé. Tóile ducmonoré añára kúb bicí gail goijjí. Céc foijjonto añára taráre dafaiyí, onorá deikkón, tarár ei giyar uore, gáñthir uore añára kibábe hámla goijjí. Tóile íba duniyai deikké midiyar bodolote, ar añára zará bútore accílam, añára nizerái deikkí. Ehón hás gorí hotá óilde añára 2 din foijjonto zibá Mog bagire etek diyoré, mariyoré céc foijjonto dafaiyí, íba bordac nóiyoré, Mog bagir ducór, Mog bagir loiyoré zará ataat goríyoré koumoré muúmikká zaito noder, RSU hoóde uggúa zibá tonzim, cúru óite foijjonto zará koumolla bóliyoré kúfiya folosi gorí koumoré hálak gorí, ducmon loi ataat gorí, tará biznes salai zaibolla bóliyoré tará tiki roiyé. Ei tará dua miliyóre zibá 2 dinor matát 9 tarík Januari, 9 tarík 2026, yar 2 dinor matát raitor añdárot, raitor 2tar fore zaiyóre zibá sairé dhákottu giriyoré Mog bagi só tará só miliyóre añárar uore drone diyóre, bári bári ostro diyóre sairé dhákottún añáráre zibá ekkuare tobá goríbolla, hás gorí añárar mastor Nobisun sábore háte náte dóribolla ba maribólla zibá plan loil, Alla taala añáráre entú hefazot goijjé, añárar mujahidin bái ólore hefazot goijjé, tóile añáráre Alla taala jane male hefazot goijjé. Éçer bútore aññí accílam de ekzon manúic, tóile aññí añár dilor kúb ferecanittún e hotá iín aññí zahér gorír, añár Ruáingga mozolum bái ókkol ar duniyair zará insaniyot asé de manúic ól, ítarare añár dilor kúb ferecanittún aññí hotágin hoóir, onoráttu buzíbolla cesta gorá foribó. Onorá ze voice clip ín fúinnon, ín óilde ARAr dhoóñr dhoóñr commander Mujahid báindor voice. E voice ín fúniyóre onorá ki buijjón? Hákikotor mazé koumollái ham hontará gorédde, ar koumollé dúka hone dedde. Ín kule Ruáinggattún buzí luwa foribó. Ebar kule Ruáinggattún báfa foribó de hon tonzimor sát diban, ar hon tonzimore kule koumolloi dúka dedde híyan buzí loiban. Yían óilde fáisala onoráttu gorá foribó. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.